Neb tuaj los? Aw, tuaj kawg los mas niam Tooj Xeeb. Ob peb hnub ntawm ib wb twb tham li ntawd ne, ua li cas zaum no koj tus me tub ho coj poj niam los lawm no? Seb zaum no koj yuav hais li cas nawb? Niam Ntxoov na, koj tus me ntxhais ne yeej hais li ntawd kawg los mas, tab sis kuv ho tsis tau nrog kuv tus me tub tham. Xyov kuv tus me tub puas tau ua muaj thiab xyov puas yog nws li. Tsam neb ho lam tau lam ib liam rau kuv tus me tub xwb ne, yog hais tias ho tsis yog no ne, neb ho yuav hais li cas no mas? Tseem tsis yog nws li tau li cas thiab na, hais tsis yog nws li xwb los mas. Kuv tus me ntxhais yeej tsis muaj txog ib tug hluas nraug li na, tsuas yog muaj koj tus me tub tsis yeej ib leeg xwb. Tsis yog nws li he yuav yog leej twg li no mas? Yeej yog muaj tseeb wb thiaj li hais, tsis muaj tseeb wb yeej tsis lam hais li hos. Niam tais, kuv niam neb pheej sib cav cuag li neb es yog muaj teeb meem dab tsi na, ua li cas kuv ho tsis nkag siab li os? Tsis nkag siab li cas na, twb yog koj tuaj nrog kuv tus me ntxhais pw ua rau kuv tus me ntxhais muaj me nyuam lawm, tsam no koj los ho coj poj niam los li koj lawm thiab. Neb ua li koj mas neb ua saib tsis taus kuv lawm xwb ntag, txawm li cas los koj yuav tsum yuav kuv tus me ntxhais xwb na. Tij laug Tshaj Yeej, koj twb hais rau kuv hais tias koj tsis muaj hluas nkauj no ne, cas tsam no lawv ho muaj me nyuam lawm no? Koj niam, koj tsis txhob nkag siab yuam kev rau kuv os. Cov lus hnub no niam tais nkawd hais nws yeej tsis muaj tseeb os, rau qhov nyob rau hauv lub zos no kuv ib txwm yeej tsis tham hluas nkauj, txij ntua thaum kuv poj niam tsis nrog kuv nyob lawm, ces kuv yeej tsis tham hluas nkauj thiab kuv twb tsis tau mus nrog tus muam Kab Xias no nyob txuas lus ua si qhov twg ib pliag li os. Tus muam Kab Xias thiab niam tais, yog tsis muaj tseeb neb tsis txhob lam tuaj hais ua dog ua dig li ntawd tsam kuv poj niam nkag siab yuam kev os. Ho yog tij laug Tshaj Yeej, cas koj yuav yog ib tug txiv neej txawj dag tshaj plaws li os. Koj dag tau luag tej lwm tus tab sis koj dag tsis tau kuv kiag li na. Koj twb tuaj ntxias ntxias kuv es kuv thiaj li kam nrog koj mus nram peb tej qab cooj qaib qab nkauj npua kev noj neeg xwb ne. Es koj tseem cog lus rau kuv hais tias ntuj vau los koj mam li txheem, av pob los koj mam li nres, ua li cas tsam no kuv zoo li no lawm koj ho tsis lam pab kuv kiag li no. Yog koj tsis yuav kuv mas yeej tsis tag li na. Tus muam Kab Xias, ib txwm kuv yeej tsis xav hais tias koj yuav yog kuv tus hluas nkauj, kuv xav hais tias koj yog kuv tus muam xwb. Kuv yeej tsis tau tuaj nrog koj tham, tsis tau tuaj nrog koj nyob, tsis tau tuaj coj koj mus ua si qhov twg li, es koj yuav hais dab tsi li koj rau kuv? Kuv mus ua kuv hauj lwm ntev tag npaum li no, kuv nyuam qhuav rov qab los txog ntua ntawm no xwb, es koj txawm sis hais tias koj muaj kuv tus me nyuam, ntshe yog koj npau suav lawm xwb pob. Puas yog hais tias koj nyiag nyiam kuv, nyiag hlub kuv, nyiag ntshaw kuv, es koj lam muaj me nyuam av kaj? Kuv tsis tau hais rau koj hais tias ntuj vau los kuv yuav txheem, av pob los kuv yuav nres, tej zaum kuv yuav tsis lav koj. Yog koj tsis txaus siab rau kuv, koj kav tsij mus lawm tom tswv zos, kuv tuaj wb mam li sib tham nawb. Ho yog koj ho xav hais tias koj nyiam nyiam kuv, es koj lam tuaj iab liam seb puas tau yuav kuv xwb no ces kav tsij mus nrhiav tus tib neeg uas tuaj nrog koj pw, muaj tus me nyuam ntawm koj mus yuav nws, es cia wb ua nkauj muam nraug nus sib hlub lawm yav tom ntej xwb ntshe yuav zoo dua. Vim kuv twb muaj kuv poj niam thiab kuv poj niam wb twb sib yuav los tau ib lub hlis ntau no lawm, tab sis kuv tsis tau coj los tsev xwb. Hnub no kuv rov qab los txog tsev, koj niam neb cia li tuaj hais li neb rau kuv, kuv tsis xav kom muaj plaub muaj ntug, tsis xav kom muaj xaiv muaj lus, koj niam neb cia li rov qab mus tsev os. Tub Tshaj Yeej, cas koj yuav hais lus saib tsis taus kuv tus niam no kiag li. Txawm li cas los kuv tus me ntxhais muaj koj tus me nyuam lawm, koj yuav tsum yuav nws xwb. Yog koj tsis yuav yeej tsis tau kiag li. Cas tom nyab Tooj Xeeb lawm es neeg yuav mus coob ua luaj li ne, tsis yog lawv ua nqaij noj los yog ua dab tsi, cia kuv sim mus xauj saib. Nyab Tooj Xeeb, neb ua dab tsi na, cas neb yuav tham ntsoov rooj xwb, yog ua li cas? Koj tuaj los phauj Zuag, tsis muaj dab tsi thiab os, twb yog niam Ntxoov Nab nkawd ib niam ntxhais no cia li tuaj hais rau peb hais tias kuv tus me tub Tshaj Yeej mus nrog nws tus ntxhais pw ua rau nws tus ntxhais muaj me nyuam lawm, cia li kom peb lav no es. Kuv tus me tub Tshaj Yeej ho coj nyab los lawm thiab es tsis paub yuav ua li cas li os. Os, puas yog na? Koj yuav txhawj dab tsi na nyab Tooj Xeeb es, kav tsij hais kom me tub Tshaj Yeej coj nyab nkawd mus hauv tsev os. Me ntxhais Kab Xias nyob rau hauv zos no xwb ces peb mam li tham tom qab. Yog los me tub Tshaj Yeej, kav tsij coj nyab neb nkag mus hauv tsev. Yog niam Ntxoov Nab nkawd ib niam ntxhais no tsis txaus siab li, peb mam li mus tham tom tswv zos. Aw, ua li os. Koj niam, los wb mus tsev os, nrog tej neeg puas hlwb no tham ntau ntshe yus yuav puas hlwb thiab tsis muaj laij dab tsi li os. Kav tsij los wb mus wb tsev os. Niam tais, koj tsis txhob los thaiv kuv kev na. Ab Tshaj Yeeb, ab Tshaj Yeeb, koj puas hnov kuv hais koj na has? Koj tsis txhob rawm nkag mus hauv tsev, los tom no tham kom tag koj mam li mus. Ab Tshaj Yeeb, tsis tau li na. Me ntxhais Kab Xias, ua lub siab txias txias, tsis txhob ua lub siab kub kub li ko, muaj txoj cai mam li tham tom qab tsis lig. Niam Ntxoov Neeb, kav tsij coj koj tus ntxhais neb mus tsev os. Yog hais tias koj tus ntxhais neb tsis txaus siab li no ces tag kis peb mam li mus tom tswv zos mam li mus sib tham tod. Ua li ntawd los mas niam Tooj Xeeb. Me ntxhais, kav tsij los wb mus tsev, tag kis mam li mus tham. Tag kis nej cia li tuaj tham tom tswv zos kom tag, yog nej tsis tuaj yeej tsis tau kiag li ntag nawb. Koj niam, yog ua li cas twb lig npaum no koj ho tsis tau pw os? Lig lig lawm kav tsij pw os. Tsis muaj dab tsi thiab os koj txiv, twb yog muaj ntsis nyuaj siab thiaj li tsis tau pw xwb os. Txiv neb tham dab tsi na, cas neb tham ntev ua luaj li? Koj niam, twb yog txiv wb tseem tham thiab sab laj txog qhov puas tab uas niam tais thiab tus muam Kab Xias nkawd tuaj hais tias tus muam Kab Xias muaj kuv tus me nyuam no, wb tseem tham seb yuav ua li cas thiaj li zoo xwb os. Koj tsis txhob nyuaj siab thiab koj tsis txhob txhawj os, rau qhov hais tias kuv twb tuaj mus ntoj ncig teb chaws ntev tag npaum li ntawd kuv mam li tuaj coj koj los wb twb los nyob pem tau ib lub hlis, wb nyuam qhuav los txog tsev no xwb es nws cia li tuaj hais li ntawd rau kuv. Tej zaum nws yuav tsum yog muaj lub hom phiaj dab tsi lawm es nws thiaj li hais li ntawd. Nws tus me nyuam nyob rau hauv nws plab ntawd yuav tsum tsis yog kuv tus, rau qhov hais tias kuv twb tsis tau mus nrog nws tham, tsis tau mus nrog nws nyob, tsis tau mus nrog nws ua si qhov twg li. Es ua li cas nws ho hais tias nws muaj kuv tus me nyuam tau li cas? Koj sim xav mas, tej zaum kuv raug iab liam lawm xwb os. Kav tsij pw, tsaug zog tag kis mam li mus hais seb lawv yuav hais li cas. Aw, ua li os koj txiv, ntshai tsam tag kis txiv neb mus tham es cuab kawm los tus niam hluas ntawd yuav yuav kom tau koj xwb es koj yuav ua li cas no? Koj yuav yuav nws los koj tsis yuav? Koj niam, twb tsis yog kuv ua muaj, kuv ho mus yuav nws ua dab tsi mas? Txawm li cas los kuv yeej tsis kam yuav nws os. Kav tsij pw, tsis txhob xav ntau ntau. Aw. Me ntxhais Kab Xias thiab hlob Ntxoov Neeb, nej pab niam tub pheej hais tias tsis txaus siab rau me tub Tshaj Yeej kiag li no es yog muaj teeb meem dab tsi nej sim ho tham los sob. Tswv zos, tij laug Tshaj Yeej tuaj ntxias dag nrog kuv pw ua rau kuv muaj me nyuam lawm. Tsam no tij laug Tshaj Yeej ho tsis kam yuav kuv, mas kuv tsis txaus siab kiag li. Cas nws twb yog ib tug txiv neej, nws ua tau nws ho lam tsis tau no. Kuv thiaj li coj tuaj rau nej hais seb nej ho yuav hais li cas no. Yog li ntawd, me tub Tshaj Yeej, me ntxhais Kab Xias hais li ntawd es puas muaj tseeb tiag mas? Yog li koj sim ho tham me ntsis soj, yog ua li cas koj ho tsis yuav me ntxhais Kab Xias? Tswv zos thiab cov txwj laus neeg, hais li no rau nej na, tus muam Kab Xias mas nws hais li ntawd rau kuv, tab sis mas kuv mus kuv hauj lwm lawm tav ntuj no, kuv yeej tsis paub nyob rau tom qab no. Nyob nyob wb los txog cia li hais tias tus muam Kab Xias muaj kuv tus me nyuam no, kuv yeej tsis tau mus nrog nws tham, tsis tau mus nrog nws nyob, tsis tau mus nrog nws pw rau qhov twg, es ua li cas nws ho hais tias nws muaj kuv tus me nyuam no? Nyob li ntawd kuv twb mus yuav kuv poj niam, kuv twb muaj poj niam lawm kuv thiaj li tsis yuav nawb. Thiab hais rau nej hais tias tus me nyuam ntawd yuav tsum tsis yog kuv tus nawb. Ob tug me nyuam, peb cov laus nyob chaw kaj ntug, nej cov hluas yog cov nyob chaw tsaus ntuj. Nej tuaj hais txog ntawm peb no lawm, peb yeej yuav nrog nej txiav txim, tab sis mas seb nej puas muaj lav thas hais los rau peb, kom peb paub tseeb tseeb peb thiaj li yuav nrog nej tham tau, thiab thiaj li yuav paub txiav txim rau nej os. Txawm hais tias kom muaj lav thas li cas na, kuv plab twb loj tag npaum no lawm, kuv yeej tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv pw li, muaj tij laug Tshaj Yeej tib leeg thiaj tuaj nrog kuv pw xwb. Yog tij laug Tshaj Yeej tsis kam yuav kuv mas yeej tsis tag kiag li nawb. Yog li ntawd me tub Tshaj Yeej ho tuaj nrog koj pw thaum twg thiab pw qhov twg es koj ho muaj nws tus me nyuam los tau tsawg lub hlis no lawm mas? Tsis zoo na, hais rau nej cov laus neeg sawv daws paub hais tias nws tuaj nrog kuv pw peb zaug, ib zaug hauv tsev, ib zaug nram hav dej, ho ib zaug nram peb lub tsev taw. Txij hnub ntawd los ces kuv cia tsis coj khaub ncaws lawm, ces kuv cia muaj nws tus me nyuam tau peb lub hlis no lawm xwb. Yog tij laug Tshaj Yeej tsis kam yuav kuv ces kuv xub tuag zoo dua. Puas yuav muaj tseeb li koj hais mas me ntxhais Kab Xias? Yog li ntawd nyob li ntawm koj ne me tub Tshaj Yeej, koj ho yuav hais li cas thiab? Yog hais tias muaj tseeb li me ntxhais Kab Xias hais ces koj yuav tau yuav me ntxhais Kab Xias nawb. Yog lawv ua dab tsi ne? Kuv sim mus saib soj, twb yog kuv tus me Kab Xias los sav. Tswv zos thiab cov laus neeg sawv daws, hais li no rau nej nawb, tus muam Kab Xias cov lus no tsuas yog nws lam iab liam kuv xwb, kuv yeej tsis tau mus nrog nws pw, tsis tau mus nrog nws ua txij ua nkawm nyob rau qhov twg. Kuv los tsev los kuv tsuas yog los nyob saib vaj saib tsev, los nyob saib tej tsiaj tej nyuj xwb. Kuv yeej tsis tau mus tham hluas nkauj nyob rau qhov twg. Yog nej tsis ntseeg los nug kuv niam thiab kuv txiv nyob rau hauv lub zos no, kuv yeej tsis tham hluas nkauj li nawb. Kuv tsuas saib tus muam Kab Xias zoo li kuv ib tug muam xwb, nyob saud muaj ntuj nyob hauv muaj av, kuv yeej tsis tau nrog nws ua plees ua yi qhov twg. Nws tsuas yog lam iab liam kuv xwb, tej zaum kuv yuav tsis tau nws nawb. Me tub Tshaj Yeej, koj hais li ntawd los yeej yog lawm, tab sis mas tus me nyuam nyob rau hauv nws plab nws hais tias yog koj tus no, yog koj tsis kam yuav nws, koj yuav tau kho nws lauj, rau qhov hais tias koj tsis muaj pov thawj txaus. Tswv zos, kuv mam li ua pov thawj rau tus npawg Tshaj Yeej os. Ua niam, yuav ua li cas, yog niag ruam ab vawb ntawd ncig los txog ntawm no. Niam, koj kav tsij hais kom nws kav tsij mus tsev os. Ua yog tiag sav, cov niag ruam ab vawb ntawd ho los txog ntawm na. Ruam ab vawb, koj kav tsij mus tsev na, ntawm no peb tag hauj lwm tseem ceeb xwb. Koj tsis paub dab tsi, kav tsij mus tsev. Kuv tsis mus. Kuv twb hnov nej tham lawm. Tus me nyuam ntawm Kab Xias yog kuv tus. Npawg ruam awb, koj hais tias tus me nyuam ntawd yog koj tus no, ua li cas tus muam Kab Xias ho hais tias yog kuv tus no mas? Koj sim piav kom meej meej soj. Kuv tsis tau nrog tus muam Kab Xias no ua nkauj ua nraug dua los li, tab sis nws ho hais tias nws muaj kuv tus me nyuam no. Yog hais tias tus npawg ruam awb hais li ntawd, thov nej cov ua niam ua txiv nrog rau tswv zos nej sawv daws ho mloog tus npawg ruam awb no tham ob peb los seb yog nws ho paub li cas. Ua li los mas me tub Tshaj Yeej. Ruam awb, koj hais li ntawd es koj sim ho tham seb yog muaj teeb meem dab tsi tiag. Ua li cas koj ho hais tias yog koj tus me nyuam no? Hais rau koj tswv zos, tus me nyuam hauv Kab Xias lub plab yeej yog kuv tus hos. Nws tsis yog tus npawg Tshaj Yeej tus os. Twb yog ob peb lub hlis nram ntej dhau los ntawd, kuv mus tua noog los txog nram hav dej es kuv pom Kab Xias da da dej liab qab es nws pom kuv, nws dhia tuaj muab kuv ntaus ntaus no tab sis nws dhia dhia tuaj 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 txog es kuv muab nws tso ntsuag tim ntug hav dej na, es nws thiaj li muaj kuv tus me nyuam ntag. Yog hais tias nej tseem muab rau npawg Tshaj Yeej yuav lawm thiab mas kuv tsis txaus siab rau nej kiag li ntag nawb. Puas yog li koj hais mas ruam awb? Yog tiag li koj hais ces koj kav tsij coj nws mus tsev kiag xwb los mas. Me ntxhais Kaj Xias, 90 los me tub Tshaj Yeej yeej hais tias nws tsis tau nrog koj pw, tsis tau nrog koj ua nkauj ua nraug no. Yog hais tias muaj tseeb li me tub ruam awb hais ces koj ua ib siab mus yuav nws, yuav cov uas ruam li no, nws thiaj li hlub yus tiag thiaj tsis ua lub siab dub rau yus os. Tsis tau li ntag nawb tswv zos, yog hais tias nej cia li txiav txim li no xwb mas tsis tau, vim hais tias tus ruam awb vawb no nws yog ib tug neeg ruam xwb, nws xav tau li cas nws hais li ntawd. Yog nej cia yuav li nws hais no xwb mas nej txiav txim tsis ncaj rau kuv lawm, kuv tsis txaus siab kiag li. Yog ib yam kuv tus me ntxhais hais lawm tswv zos, niag ruam awb vawb no nej cia li muab txiav txim li no xwb mas tsis ncaj ncees rau kuv tus me ntxhais lawm. Nws yog ib tug neeg ruam, nws xav tau li cas nws hais li ntawd xwb. Cas nej twb ua tswv zos tau pes tsawg caum lub xyoo no, es nej hais plaub hais li no xwb. Hais li no mas tsis ncaj ncees rau kuv tus me ntxhais lawm. Li no xwb mas tsis tau li ntag nawb. Tswv zos, thov nej muab kev ncaj ncees rau kuv thiab. Tus me nyuam ntawd yeej tsis yog kuv tus, txawm nej muab rau kuv yuav los kuv yuav tau, kuv yeej tsis hlub. Nws yuav tsum yog li tus npawg ruam awb ntawd hais lawm, yuav tsum yog nws tus. Nyob li ntawm kuv, kuv yeej muaj kuv hluas nkauj thiab kuv tus hluas nkauj wb los twb sib yuav los tau ib lub hlis ntau no lawm, tab sis wb tsis tau los tsev xwb. Kuv tus poj niam ces txawm yog tus zaum tom qab tom no ntag. Me tub Tshaj Yeej, koj los yeej yog ib tug neeg tsis tshua nyob rau hauv zos no, koj yeej mus koj hauj lwm deb, ntev ntev koj mam los ib zaug thiab. Tej zaum yuav tsum muaj tseeb li tus me tub ruam awb ntawd hais lawm. Yog li ntawd, peb mam li saib kev ncaj ncees rau koj. Niam Ntxoov Neeb, peb cov laus neeg peb hais li cas yuav li ntawd na. Rau qhov hais tias me tub Tshaj Yeej los nws yeej tsis nyob rau hauv peb lub zos no los ntev lawm, ntev ntev nws mam los txog tsev ib nyuag zaug xwb. Es neb cia li hais li ntawd rau nws, tej zaum yuav tsis ncaj ncees rau nws lawm. Tej zaum yuav tsum yog li tus me tub ruam awb no hais lawm. Me tub ruam awb, koj cia li coj tus ntxhais Kab Xias no mus yuav ua koj tus poj niam nawb. Ua li os tswv zos, ua nej tsaug nawb. Kab Xias los mus nrog kuv nyob, kuv mam li hlub koj. Rau kuv na has niag ab vaub ruam, kuv tsis kam yuav koj na niam, niam pab kuv na has niag ab vaub ruam muab kuv kwv lawm. Tsis tau, ab vaub ruam, tso kuv tus ntxhais na has, kuv tus ntxhais tsis kam yuav koj na, tso nws na has. Hlob Ntxoov Neeb, koj tus ua txiv ne ho yuav hais li cas? Koj tus ntxhais thiab koj poj niam nkawd iab liam hais tias yog me tub Tshaj Yeej ua muaj no, tab sis mas tsis muaj tseeb li ntawd, yuav tau muab neb nplua me ntsis nyiaj los kho me tub Tshaj Yeej nawb. Ua li os tswv zos, thov koj zam lub txim ntau ntau thiab, tsis paub hais tias niag ntxhais liam ntawd yuav mus liam tag npaum li ntawd, es nws hais tias yog me tub Tshaj Yeej no, wb thiaj li coj tuaj rau koj hais. Tab sis mas thaum zoo li no lawm, ces thov zam lub txim rau nej cov hlob, cov coj sawv daws, thiab thov zam txim ntawm me tub Tshaj Yeej, es nws ho yuav li cas los kuv mam li them os. Yawm txiv Ntxoov Neeb, nyob li ntawm kuv, kuv tsis xav kom nplua nej cov ua niam ua txiv sawv daws ib pob ib thooj los them kuv li os. Kuv nyob rau hauv lub zos no, kuv yeej xav hais tias nej sawv daws yog kuv niam kuv txiv tag nrho, es kuv yeej hlub nej sawv daws, tsis nplua nej li nawb. Tab sis mas mus thov kom nkawd sib sib hlub xwb ces zoo lawm, thiab txij hnub no lawm tod yuav tau qhia tej me tub me nyuam kom txhob muaj ib zaug zoo li no ntxiv lawm os. Yog li ntawd ua tsaug ntau nawb me tub Tshaj Yeej uas koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo zam lub txim rau kuv thiab. Yog hais tias neb ob tog pom zoo li ntawd no ces hnub no rooj lus no peb muab xaus tseg li no, sawv daws mus tsev tau nawb. Yog li ces peb mus tsev os.